So táid díreach an am anseo ní credim mé sin, táid bugaí ará go dtí ifigach na Gaeilge le Comhairle Contae Dara Betty ní Gcuir tá sí anseo agus is an leabharlinní in san leabharlinn anseo I máúd comá agus bín Betty a lór an éí a gcóí nuair a hagann sé chuig imachtaí na Gaeilge sa cantar, so tá fáilte rót a Betty gur míle maithagad. Gur míle maith bhuih gataine agus gur míle maith ag asúcht an cura a chur thugam chumá le caintliv inniu. Tá anna thusarm caintliv inniu just tuirí mé sreach écinn siomh chuid de na himachtaí agus na forbairtíú ag dul raig sa Comhairle. Agus ó san service leabharlinn Comhairle is ifigach na Gaeilge mé le Comhairle Contae Dara ó 29 go raig, so just rih na pandéma is tócha agus just tuirí mé sreach écinn chuid na himachtaí Gaeilge tá ag dul raig fi láthir. So is tócha ó thaobh na Comhairle de tá serviceí chostaméire inis fáil in Gaeilge agus tá serviceí astruúcháin ó chra ebre na ofaigh go láthir rialtais le haisteachán a dhéanamh fiche faoin géad an ógraíocht printáile. So tá sé sin níos ag dul raig sa Comhairle. So agus is dócha go bhfuil go dteirfear tuairis bhliain túil ón Commissioner Teanga Contae just ó maidir leis an aisiúcháin Contae agus an Tá astruúcháin dhéanamh na policy agus nósanna chostaméire Contae ag an Comhairle Contae comá. So tá an chuid ebre I dul raig sa Comhairle sa chun Comhairle ó thaobh an astruúcháin de agus ó thaobh na fógraíochta Gaeilge de. So is ó gur ré an cuid is táhachtí ná an go mbeidh fiche faoin géad den ógraíocht printáile anis fáil in Gaeilge sa Comhairle. So má haon sibh raig tá agus ba just rudháin eile ó thaobh obair an Comhairle de tá cead lorg álóirg ón Comhairle chun ifigach Gaeilge lán-aimsire a fostú sa Comhairle. So tá an Comhairle just ag fannacht le haig cead ónrain ó thaobh méid sin. Leúnmh dé ba ifigach Gaeilge lán-aimsire arcathe agus ba sé nó sí lonathe istí sa Comhairle sa Contae Comhairle. So má haon mé a raig an sin just maidir le tá ó thaobh scéimena agsúla atá ar bhain ag an Cuid Gaeilge Comhairle Contae Dara. Tá an scoláireacht á fáil le cara ó Gaelin. That bliain chuireann an Comhairle scoláireacht ar fáil de Cougar galtaí meán scoile. So by dalta amháin ó ga ceantar bardasach
I go Dara. Agus is scoláirt chun freastal cursa Gaelin, agus bíon an cursa sin siúl gláiste bun an inver. In nuna nawl agus fu tá an scoláirt sin bhan fag reinintá blianta. Agus bhí firmar as ólas ónarí ón scoláirtí inurí agus bhíonn siad an sultas. Agus is ó Gaelin a hagan an scoláirt sin agus so is just ionach agus an scoláirt fáil de galtaí sna hidir bliana nó galtaí mai an artist a dhéanamh a cub an bblion se hagan. So is just ionach dus na galtaí an Gaeilge a clachta ribh na háteiste nó ribh tús a chur leis an artist. Agus bíon ócáid a gcuin sa Comhairle Contae in nás ag tús an tairigh, so ribh a héin sa daltaí an cursa. Agus is sais brunne scoláirt na brunne nó searms beag ann sa Comhairle Contae, so is just ionach sotá an scéim sin ag dul raig Comhairle. Agus scéim sais nua atá ag an Comhairle ag a bhfuil bunthe ag an cuiste Gaeilge an Comhairle líana ná scéim na bhainaí nó de daltaí bunscoilne. So is scéim de just chun díreach fios sais scéim is just an scéim fáine a hort de daltaí bunscoile nó daltaí na 6 bliana. Agus is bíon an agrion sais múntóir sais clár láirithe Gaeilge. Is é príomh aim na scéim na bhaine ná fios a chur leis an Gaeilge láirithe. Agus is agrion an múntóir sais clár agus leis na daltaí agus ag deire na scéime sucraíonn an múntóir cibé céird becóir na sais aimimena de gach dus na daltaí agus ag deir na scéime féin na daltaí taistas agus brontar fáine ag an bronta fáine ag na daltaí sa scoil. So sucraíonn an múntóir páirt a ghlacha sa scéim agus sucraíonn siad an caighdeán go cóir go méid na daltaí ag chun an fáine áil. Agus brontar an Comhairle an Cuiste Gaeilge an Comhairle an fáine acu. Agus just go scioppaigh gur mai go faoi na tá anna cuid imití Gaeilge siúl sna service labhrainn na Chuma. Agus tá cóileacha Keith McCaig ó Leirlinn le mar bhradán an seo Comhairle. So just tá rangana Gaeilge siúl lína agus bíon agrion dagriú le an service labhrainn le rangana siúd. Thosí siad is cursa 8 seachtaine bíonn siad siúl lína agus bíon 3 levéil agsúil ann. Agus dagriú an cóileacha Keith McCaig le mar bhradán na rangana siúd. Agus bíon anna cuid imití eile siúl bíon bíon Curcail Córa
siúil in nach príomh branche na service leabhar na Contae. Agus bín anna cuid imeachtaí a gcuin siúil a gcuin go háirithe an seachtain seo le seachtain na Gaeilge. Bhí rangana scileanna circus a gcuin an seachtain seo de fáistí trí Gaeilge. Cearlann gáithangach scileanna circus agus bín cearlanna dramaíochta siúil in Gaeilge le haig seachtain na Gaeilge Contae an seachtain seo. So is bíon iad na cearlanna scileanna circus agus na cearlanna dramaíochta agus má bíon sim daoine bhil amach faoin na circail ceora dí mórtaíomh just riomh cheola Cuid an leabhar na fáil amach. So gur míle agus as 8 éisteacht lom agus tá gur míle agad rís as 8 an cura Contae Cainslibh.